Já, höldum áfram. Það er ekki mikið eftir, þannig að ég ætla að bara klára þá snemma. Það ganske ágætt, það nú svo sem að gera. Nú koma slæmifréttinnar. Og það eru, við stöndum fram fyrir valkostum og það voru erfitt að fá góð svör við því hvað rétt í þessum heimi. Af því að það engin right answers, eins og við segja. Advice is a dangerous gift. Og þegar við erum búin að fara yfir þetta allt saman, við höfum fullt af valkostum. Og hvernig eigum að gera kerfi okkur? Hvaða leið eigum að fara, hvaða arkitektur eigum að hafa, hvaða database leiðir eigum að módel eigum að nota, hvaða web framework og svo framvegis. Þá engin svona sérstök svar sem svona þetta leiðin. Það margar leiðir, mismunandi leiðir eins og þið vitið og það sem við þurfum að gera sem hugbúnaðar hönnur og arkitektar í þessum heimi það er að nota þá þekkingu sem við höfum til þess að koma með lausn sem við viljum búa til, sem við teljum að sé góð. Það sem ég hef reynt að gera í svona þegar að tækifæri gefst, það að tala það sem að hefur reynst vel eða illa meðan við það sem að reynsluna því að ég hef lent í svo oft í því að keira eitthvað í gegn sem góða hugmynd og allir sammála því og það útfært og bara mjög góð hugmynd og virkar mjög vel þangað til að eitthvað gerist. Eitt til dæmis scalability. Ég myndist á til dæmis að þegar við vorum að gera í verkefni held í tvö þá gerðum við svona message resource, resource bundle og þetta rosalega sniðu hugmynd. Þá getur við bara skipt út tungumáli. Hljóma rosalega vel. Einhvers staðar þarf ég að hafa þetta content. Þetta svona content sem ég vil geta replaysað. Ég með fullt af tungumálum. Þetta praktískt vandamál. En það sem við lærðum það þegar við vorum að vinna á Spáni, það sem eru 5 tungumál, þetta einhver dialektur, að þetta skalast bara afskaplega illa. Hún úr ekki mennum að 5. Hvað þá að það væri 20, 30? Þannig að það sem var mjög góð hugmynd reyndist vera bara erfið í útfærslu þegar að hólmum að komið þegar við fórum að vinna með þetta á skala. Þannig að það oft sem að skalin tekur hugmyndina eiginlega og gerir hann að ekki svo góður hugmynd. Þannig að það sem mjög gott að gera að hugsa hvernig þetta ef ég komið með 10 svona eða 100 svona. Ræði ég við þetta. Lausnin á þessu message stóti var náttúrulega bara setið yfir í content management kerfi. Þá getur bara ertu bara með fólk sem að bara pikkar inn þá textan sem að þarf að vera. Og það þarf enginn forreitar að setja þetta í resource bundle. Þannig að þannig að maður þarf að hugsa upp hvernig maður vill hafa lausninar og það líka mín reynsla að það oft erfitt að samfæra menn hlutina. Forreitarar eru sumir hverjir þrjóskustu einstaklingar sem finnið. Þeir vita hvernig að gera hlutina, þeir eru svona og þeir trú ekki á hluti sem eru öðruvísi að þetta virkar svona. Og til þess að samfæra það þá þarf oft að höfða til tilfinninga og að geta tekið kannski 6 mánuði að samfæra menn, 3 mánuði kannski. Það er að segja að það ekki hægt að rökin gangi ekki. Það voru notað einhverja tilfinningar. Eitt sem að ég, til dæmis þegar við fórum úr þessum arkitektur sem voru með og yfir í content management kerfi, það var til dæmis ekki svo auðvelt að selja öllum það og öllum bara henda öllum þessum webleirum hérna og fara bara yfir í content management kerfi með eitthvað javascript dóta bakveg. Það þurfti ég nokkra fundi í það. Þannig að en já höldum áfram með þetta þessi þrjú lög sem að ég talaði og nú ætla ég aðeins að fara í gegnum hvað ef ég ætla að búa til domain layer þá við tölum 3 patent svo að upprifjum aðeins við tölum 3 patent, transaction script, domain module, table module ef við rifjum þau upp þá transaction scriptið bara procedurar sem að bara script, eitt klassi aðgerðir hentar mjög vel þegar að kerfið lítið, domain modeli það það sem við höfum verið að gera með svona service layer interface ofan á sem bara service klassi með bara interface, eitt interface einfalt og svo table module sem svona record set tengt við databasein þannig að þetta einfaldasta, þetta virka mjög vel fyrir svona transaction baseruð system það bara einhver record sem kemur inn, það þarf að fremja einhver aðgerð og hún fer síðan út aftur þetta skalast tengt rosalega vel og að endur tegur kóðan rosalega
ef við höldum þessu mjög strikt þá bara hver transaction script sjálfstæð út af fyrir sig og að gera sömu hlutina aftur og aftur og það sem að svo næst að gera líka þannig að það svona smá challenge að halda þessu halda code duplication niðri domain modelið þetta sem að við höfum verið svona rembast við að hugsa þó svo að það sem við höfum að gera hérna kannski ekkit gott dæmi af því að þetta svo lítið en þetta virkar ágætlega fyrir hvað sem og þarna hugsum við sko hvernig bý bara til kóða eins og ég vil hafa hann bara pótjóvar og hugsa ekki um database eða view, bara geri kóða og nota hlutbundna forritun abstraktsjónir og get testa þetta eins og ég vil þannig að, og ég get fluttin að kóða til tilfellega auðveldlega á milli hluta gallanir eru þeir að þetta oft flóknara, það þarf að skilja módelið, það þarf að setja sig inn í módelið, en það bara kostnaðurinn við það að nota þetta og ef ég být til rosalett módel þá kannski þetta ekki sama módel og í databestum ég vil gera með þetta svona nokkurn veginn svona nokkurn varpast nokkurn veginn síðan að table module það ég með datadrifin applicationur þetta fyrst og fremst þetta gögn og gögnin í database og þetta relation og database og hlutverk þessa applicationar rosalega mikið að manipula gögn, skrábreyta og eyða og þá ágætt að vera með table module og nota record set en þetta gallinir þeirri þetta hátt database-num en það allt í lagi ef að það þannig og þú þarft svolítið svona þessi tól, það svo sem einfalt og yfirleitt þá festast með nýjum umhverfinu þú bara, en það getur líka verið allt í lagi við erum bara búin að ákveða það að fjárfesta í Oracle gagnagrunni og þá bara það okkar gagnagrunni og það bara það sem við gerum við ætlum ekkert að flytja þetta í næsta gagnagrunni það bara svona já síðan að datasource-leirinn hvað ef að ég með ef að ég með transaction script þá getum við fórum svona rétt slaufum yfir þetta svona fórum ekki djúft í að tala með þessi mismunandi data source pattern við notuðum bara table data en það eru ýmsar ýmsi valkostir í þessu raw data þá var ég bara meina röð það fyrir eftir applikasjóninni en table data getum við virkað mjög vel með þessu transaction scripti og eiginlega með öllu en ef ég með table module þá það náttúrulega record set og table data getum við og ef ég með domain modeli þá það þá get ég nota active record ef þetta einfalt annars myndi maður bara nota table data gateway